Қазағым байтақ елім, сен несібем, сен барда кең далада кең көсілем. Атқа мінген кезінде ер қазақтың ешкім басып көрмеген кеудесінен. Бір күнгідей зуладау жүз жыл деген, тарихта бір жер бар ма біз жүрмеген. Бес жасар баласы да біздің елдің тақымдап асау тайды тізгіндеген. Жеткісең ақ тозаңды аспан қатып, жанардан желге қарсы жас парлатып, тәуелсіз өз еліңде бейбіт күнде шаттықтан шапқылаған асқан бақыт. Намысын ар, талабы тау құлатқан, еліміз мініп түсетін қарғыбаттан, азат елдің әр күні мейрам болып, азаматы түспесін арғымақтан.